Y habla el chairman del Committee on Infrastructure na Konseho Lokal, Konsehal Jimmy Villaflores, que hay que dar más estricto el su comité na aprobar del mga proyecto infraestructura del gobierno local. Importante según pasa na su comité al mga proyecto infraestructura que ta propone implementar el gobierno local a ver para puede con este escrutina en buenamente el su comité. Pero ya asegura si Villaflores que no es la intención para hacer ipit con el proyecto o para hacer tarda la implementación de este. No quiere kita contractor pasaway sa mga tiyempo. No quiere kita. Si this time si tiene mga tapas sa alika na to na konseho, no quiere yo insigidas aproba kami na plenary akel upon receipt del communication quiere kami man-refer siya na committee kay para el members del committee including other members del council pwede asi preguntada, no, kung ang mga agencies concerns, contractors, relative kung ang mga implementation del project. So ese kami cosa que quiere hacer just to make it sure que el project si tiene man depekto liga ulihi, at least tiene kita mga cosa que preparasyon para sa kanila because it's people's money. Según con Villaflores, este para asegurar que hay sigue na proceso el implementación del proyecto. Ay mira también según él cosa mejoras debe implementar para prevenir que hay abandona lang el mga contractor con el mga proyecto infraestructura del gobierno local. Según con Villaflores, este el cosa ya pasa con cuantos mga proyecto del gobierno local del mga pasaw año. Después lang colecta el contractor con el mobilization fund, ta abandona ya este con el proyecto. Mucho pa mga proyekto, mga tamira kita que necesita kita check yan, no? Inspection na. Not because kay depektoso, sino mira kita, baka tiene mga problema kay pwede kita asisti. No? Kay tiene li, tapagal ako na contractor el mobilization funds, tabi, el trabajo en vez de 3 meses, taliga 6 meses, kaya abandon el contractor. So ese kita siya. Mientras tanto, Esperanza también visita si Villaflores con el diferentes mga proyecto infraestructura del gobierno local para inspeksyonar con el estado de este mga proyecto. Apelo de Villaflores con el mga barrio oficiales para reportar directamente con él si tiene mga defectivo proyecto na di ila mga barrio, a ver para puede él actuar con este. Aquel mga barangay officials, mga vivientes, que tiene mga project que hace el gobierno local allí con ustedes, na diferentes mga lugar, komunidad. Si ta sinti ustedes tiene mga defecto, anda conmigo na office. Si no hay una oficina, tiene que cosa se hace, deja mga deja el cosa el reclamo, cosa el barangay, que en el nombre, número ba kay tiene tiempo, ay anda kita con ese inspection na. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.